Ke tau lotu. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafoʻou ʻemau moʻui kakato, ka mau fai māʻoniʻoni ʻemau fakafeangai ki he ʻAfiona ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻemau moʻui. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi ʻi he hoʻatā ni. ʻOku ʻi hono 204 himi, ko e Fakafetaʻi ʻa e Siasi, 204. Ko e meʻa matalelei, ko e fakafiefia, ʻo ka fakataha lelei ʻa e kāinga ʻo Sīsū. ʻOku nau mahalo taha pea loto taha. Fāmili totonu ʻo e tui mo e ʻofa. ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki. ʻĒmeni. Sīsū he ʻEiki ʻo ʻemau moʻui, ʻafio mai ka mau fai tukupā. Te mau taukaveʻi ho tuʻutuʻuni, ka mau mateaki pē ʻi ho huafa. ʻE Sihova, ʻo Sīsū, ʻomi ha ivi ke tokoni mai. Mau ikuna e tau ʻa he ivi tā ʻuluaki he tau. ʻA e tāpuhā, ʻa e tāpuhā, ʻa e tāpuhā, ko Sihova Sāpaoti ʻo ʻAfi. Mau tukulou pea mau kau fakataha pea mo e hositela langi. Mau fū mata, ko ʻemau mamalu, ki he huafa tāpuhā ʻo e ʻAfio. Mau punou he ʻAfiona, ka mo e loto ʻoku mohe, ka fonu he fatu. Ko ia ko e ngaahi talangataʻa, kae ʻumaʻā e ngaahi tōnounou, kuo mau fakafeangai ʻaki ho ʻAfio he fononga ʻoku mau fai. Ka ko e ʻaho fakakoloa ko eni ʻOtua, ʻoku mau tuʻu ke mau kalanga fakataha pea mo e pēteliake. Ke ke meesi kiate kimautolu, he ko hotau kamanava. Ke ke tāmateʻi ʻemau ngaahi angahala ke hoa pea mo e lahi ʻa hoʻo ʻaloʻofa. Mātuʻaki fō kimautolu he ʻaho ko eni ke mau maʻu, pea ʻai ke mau hinehina ange he sino. Fakatupu kiate kimautolu ʻOtua ha ngaahi laumālie ʻoku faitotonu ki ho ʻAfio. Kae lava ke mau tuʻu, tuʻu loto toʻa pea mau tuʻu kalikali he fononga ʻoku mau fai. Kae ʻumaʻā e ui kuo fai maʻa kimautolu ko e kau tauhi kolosi. ʻOtua, mau fakafetaʻi fakataha mo e Saame ʻo e ʻaho ko eni. Mau fakafetaʻi atu kiate koe Sihova. Talamai ke mau kailavaki ʻa ho huafa, pea ke mau fakaʻilo ho ngaahi ngāue lelei ki māmani kotoa. Mau hiva ki ho ʻAfio pea mau tā hape ki ho ʻAfio. ʻOtua ē, tokoni kimautolu ke mau fakalaulauloto ʻi hoʻo ngaahi ngāue fakaofo. ʻAho ni ʻOtua, mau hono koloa, koloa ʻo ha fefine. Ke mau ʻi heni ʻOtua, fakafofonga atu ʻemau tali kuo moʻui ki ho ʻAfio. Fonongaʻanga ʻo e taʻu ko eni, talu pē mei Sepitema ʻo e taʻu kuo ʻosi. Ka neongo pē ʻoku ʻi ai e ngaahi tōtau ʻOtua, mau fakafetaʻi atu ki he Laumālie pē, ʻElenoa, Mataelupe pea mo Houʻeiki. Mau kau fakataha he feohiʻanga ʻo e ʻaho ko eni. Mau fakamālō atu ʻoku lelei pē ʻa e Palesiteni, kae ʻumaʻā hano tokoni, Sekelitali pea mo e kau maʻu lakanga kotoa pē, kotoa pē ʻo e potungāue ko eni. Tuʻumaʻu ʻemau fiefia ʻOtua ko e ngāue mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona maʻamautolu. Ke mau fakahoʻata ʻiate kimautolu mo ʻemau moʻui ʻOtua. Ko e kakai kimautolu kuo ui pea pani ʻe he ʻAfiona ke ʻiloʻi mo ʻiloa ʻa Kalaisi he moʻui ʻa ha fefine. Tuʻumaʻu ʻOtua ʻemau fakafetaʻi he ko kimautolu eni kuo mau kole. Pea neongo pē ʻoku fai ʻa e tō mo hopo ʻa e ʻOtua, ka ko e ngaahi palōmesi, ko e kau tau kimautolu maʻa e kolosi. ʻE tō pē mo humu, ʻe tō homau kolosi ʻOtua, ka mau fakafetaʻi. Fakafetaʻi he ko e akonekina kimautolu. Mau nofo ki hoʻo folofola. Mau fakalaulauloto ʻi hoʻo folofola ʻi he ʻaho pea mo e pō. He te mau toki tokanga ai ki he faʻē kotoa ʻo e ngaahi meʻa ʻoku tupu ʻi ai. Te mau toki monūʻia ʻi he potu ʻoku mau ʻalu ki ai, pea te mau fai fakapotopoto ai. Fakafetaʻi ko e kouna kimautolu ʻa haʻa fafine kotoa pē he ʻaho. Ke mau tuʻu loto toʻa, ka mau tuʻu kalikali ʻi he fatongia kuo ui kimautolu ai ʻOtua. Ko kimautolu ko e ngaahi faʻē. Faʻē ʻo e siasi, faʻē ʻo e ngaahi fāmili, faʻē ʻa e fonua. Talamai ʻOtua, ʻoku ʻi ai ha meʻa ke ne fakamanatu kiate kimautolu. Fakamanatu kiate kimautolu ko e matamatalelei ʻoku ʻikai fai ha falala ia ki ai. Haʻamolofa, hoihoifua, haʻamolofia. Ka ko e fefine, ka ko e fefine ʻoku ʻapasia kia Sihova, ko eni ʻa e fakamālō kia ʻOtua. Loto ʻa e ʻaho ni ʻoku mau hanga atu kiate koe. Fai tāpuekina e potungāue ʻa fafine. Kae mo e ngaahi mīsoni, ngaahi fakalakalaka. Kae ʻumaʻā ʻOtua e ngaahi palani ngāue kotoa. Tuku pē ke mau fakamuʻomuʻa ʻa e ʻAfiona ʻi he ngaahi palani ngāue ʻa haʻa fafine. ʻE lava ai ke ke fakamāʻopoʻopo kimautolu. ʻE lava ai ʻOtua ke mau feʻofaʻaki, mau fetukuloloʻaki, mau fekātakiʻaki, pea ke mau fefakamolemoleʻaki. ʻE ʻilo ai ʻe he ʻAfiona ʻa e potungāue ni, ko e potungāue ʻa e ʻAfiona. ʻOtua, mau lotu atu koeʻuhi ko e faifekau pule ʻa e vāhenga. Ka ko ia ko homau taki. Mau lotu atu ki hoʻo ʻAfio ʻa e mānava kuo ke fakatoka ʻi hono laumālie. Hanga atu kiate koe pani muʻa hoʻo tamaioʻeiki. Koeʻuhi kae ʻomi kakato e fekau ʻa e ʻAfiona kuo tuku maʻana, koeʻuhi ke fakamānava hake ʻa e potungāue ʻa fafine he ʻaho ni. Mau lotu atu ʻOtua, tuku pē ke mou takaua pea mo hoʻo tamaioʻeiki ʻo fai ai e fatongia, fakamāʻopoʻopo e siasi, pea mo e ngaahi potungāue kotoa pē. Mau hanga atu kiate koe, ko eni pē e kau faifekau, kae ʻumaʻā e kau sētuata, pea pehē ʻOtua, pea mo e ngaahi siasi kotoa pē ʻoku nau ʻi heni he ʻaho ni, ke hiki ai e feilaulau fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. ʻEiki, mau hanga atu kiate koe ʻa e ngāue ʻo e ʻaho ni, ʻa e malanga fakaʻeiki ke mau tali. Tali ʻOtua hoʻo ngaahi folofola ke mau fanongo mo ia. Kae ʻumaʻā e ngaahi hiva, ʻa e ngaahi talaloto pea mei he ngaahi faʻē ʻOtua, mau lotu atu. Fakamāfanaʻi kotoa pē kimautolu ʻaki e Laumālie ʻo e ʻAfiona, kae tuku ke mau ongoʻi ʻi loto ʻiate kimautolu ʻa e feohi ʻoku tau fai ʻOtua, ko e feohi ʻi he Laumālie ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, tokoni mai ā, ke toe mau ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni, tau ngāue pē mo hoʻo ʻAfio. Mau hū kole ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 605 ʻo e ngaahi Saame. Ke tau lau fetaliaki ia ʻi he founga maheni, mei he veesi ʻuluaki ki he ono, pea hiki mei ai ki he veesi 37, ki hono 45 ʻo e veesi. Saame 105, veesi ʻuluaki ki he ono, tau hiki mei ai ki he 37 ʻo e veesi ki heʻene ʻosi. Fakafetaʻi kia Sihova, kae lavaki hono huafa. Fakaʻilo ʻene ngaahi ngāue ki he ngaahi faʻahinga. Pōlepole ʻi hono huafa tapuhā, ke fiefia ʻa e loto ʻo haʻa kumi kia Sihova. Manatu ki he ngaahi meʻa fakaofo kuo ne fai, ʻa ʻene ngaahi fakaʻilonga mo e ngaahi fakamaau kuo ne puʻaki. Veesi 37. Naʻa ne fakahū mai kinautolu kuo nau siliva mo koulaʻia, pea naʻe ʻikai ha taha ʻi honau ngaahi matakali ʻe fakaveʻeveʻetuia. Naʻa ne folahi mo honau fale haʻao mo e afi ke fakamaama ʻi he pō. Naʻa ne avangi ʻa e maka, pea ko e vai naʻe puna mai. Naʻe tafe ʻi he ngaahi potu mōmoa ko e vai lahi. ʻO ne fakahū mai hono kakai mo e mavava, ʻa ʻene pele mo e hiva fiefia. Koeʻuhi naʻa nau tauhi ʻene ngaahi fono, ʻo tokangaʻi ʻene ngaahi lao. Haleluia. ʻĒmeni. Hono ʻuluaki e lēsoni te tau toe fanongo ki ai, ʻoku hā ia he Fuakava Motuʻa, tohi ʻa ʻEkisoto, vahe 16, ʻa ia te ma kamata lau ia pea mei hono 2 ʻo e veesi, ʻo tuku ki hono 15 ʻo e konga. ʻEkisoto vahe 16, veesi 2, ʻo tuku ki hono 15. ʻA ia ʻoku pehē lau e folofola. Pea naʻe lāunga ʻa e fakataha kotoa ʻo haʻa ʻIsileli kia Mōsese mo ʻĒlone ʻi he toafa, pea pehē kiate kinaua ʻe haʻa ʻIsileli, Taumaiā naʻa mau mate ʻi he nima ʻo Sihova ʻi ʻIsipite, lolotonga naʻa mau feangai mo e ngaahi ulo kakano mo e kai mā ʻo mākona. He kuo moʻomi kimautolu ki he toafa ni, ke tāmateʻi ʻa e fuʻu fakataha ni ʻi he honge. Pea folofola ʻa Sihova kia Mōsese, Ko eni te u fakaʻū ha mā maʻamoutolu mei langi, pea ʻe ʻalu atu ʻa e kakai ʻo tufi ʻi he ʻaho ʻa e meʻa ʻo e ʻaho ko ia, koeʻuhi ke u sivi kinautolu pe te nau fou ʻi heʻeku lao pe ʻikai. Pea ka hoko mai hono ono ʻo e ʻaho, te nau teuteu, ʻa ia te nau pea ʻe liungaua ia ʻi he meʻa ʻoku nau tufi ʻi he ngaahi ʻaho kehe. Pea lea ʻa Mōsese mo ʻĒlone ki haʻa ʻIsileli kotoa, Te mou ʻilo efiafi, kuo ʻomi kimoutolu ʻe Sihova mei ʻIsipite, pea te mou mamata pongipongi ki he langilangi ʻo Sihova, ʻi heʻene ongoʻi hoʻomou lāunga kiate ia. He ko e hā kimaua, ke mou lāunga kiate kimaua? Pea lea ʻa Mōsese kia ʻĒlone ʻo pehē, Tala ki he fakataha kotoa ʻo haʻa ʻIsileli, ke nau ʻunuʻunu mai ki he ʻao ʻo Sihova, he kuo ne ʻafioʻi ʻenau lāunga. Pea ʻi he lea ʻa ʻĒlone ki he fakataha kotoa ʻo haʻa ʻIsileli, naʻa nau hanga ki he toafa, pea ʻiloange naʻe hā ha sikaina ʻo Sihova ʻi he ʻao. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese ʻo pehē, Kuo u ongoʻi ʻa e lāunga ʻa haʻa ʻIsileli, lea kiate kinautolu ʻo pehē, Efiafi hifo te mou kai kakano, pea pongipongi hake te mou mākona ʻi he mā. Pea te mou ʻilo ko Sihova au ko homou ʻOtua. Pea ʻi he hoko ʻa e efiafi ko ia, naʻe ʻalu hake ʻa e kueili ʻo ʻufiʻufi ʻa e ʻapitangata. Pea ʻi he pongipongi hake, naʻe ʻi ai ha ʻuha hahau ki he ʻapitanga ʻo takatakai. Pea ʻi he ʻalu hake ʻa e ʻuha hahau, tā ko ena ʻi he toafa ha mokimokiʻi meʻa fuopotopoto, ʻo ʻikai hangē ko e hahau maka ʻoku ʻi he funga kelekele. Pea ʻi he mamata ki ai ʻe haʻa ʻIsileli, naʻa nau fepeheʻaki, Ko e mana ia. He naʻe ʻikai te nau ʻilo pe ko e hā ia. ʻĒmeni. e ʻIpiseli ʻo e ʻaho ni. ʻOku hā ʻi he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Filipai. Te u kamata lau mei he 21 ki hono 30. Filipai, vahe 1, veesi 21 ki hono 30. Pea ʻoku pehē hono hiki: He ko e meʻa kia kita, ko ʻete moʻui ko Kalaisi ʻataʻatā. Pea ko ʻete pekia ko e ʻāsili ʻo e fakakoloa. Ka kapau ko e moʻui atu ʻi he kakano, kapau ko e meʻa ia ʻoku tuʻu ai ʻeku maʻu fua he ngāue, pea tā ʻoku ʻikai te u ʻilo pe ko e hā te u fili ki ai. Ka ʻoku fetōhoaki au ʻe he meʻa ko ia ʻe ua. ʻOku huʻu hoku loto ke tuku folau atu ʻo nonofo mo Kalaisi. He ʻoku lelei lahi hake, hake noa pē ia. Ka ko e nofo pē ʻi he sino, ʻoku mamafa ange kiate au, koeʻuhi ko kimoutolu. Pea ʻi heʻeku ongoʻi pehē, ʻoku ou ʻilo te u nofo pē ʻo moʻui atu maʻamoutolu kotoa pē, ke fakalaka ki muʻa hoʻomou lotu, pea fai mo fiefia, kae tupunekina ʻia Kalaisi Sīsū homou vikivikiʻanga ni, ʻo tuʻunga ʻiate au ko e meʻa ia ʻi heʻeku toe feinga mo kimoutolu. Sino pē meʻa ʻoku mou feangai fakaekimoutolu ʻo e kolo, ke taau ia mo e kosipeli ʻo Kalaisi. Koeʻuhi, pe te u ʻalu atu ʻo mamata, pe te u mamaʻo pē au ʻo fanongo ki hoʻomou ngaahi meʻa, kehe ke hā ʻoku mou tuʻu maʻu ʻo laumālie taha, ʻo mou loto uouangataha pē he fakafitefitaʻa maʻa e lotu fakakosipeli. Pea ʻoku ʻikai te mou ilifia ʻi ha meʻa ʻe taha ʻoku fai ʻe hoʻomou ngaahi fili. He ko e tōʻonga ko ia, ko e fakaʻilonga malaʻia ia kiate kinautolu. Ka ko e fakaʻilonga ia ʻo hoʻomou fakamoʻui. Pea ko e fakaʻilonga foki mei he ʻOtua. He ko e meʻaʻofa kuo ne ʻoatu kiate kimoutolu ʻa e ngāue ke fai maʻa Kalaisi. ʻOku ʻikai ko e tui pē kiate ia pea ngata ai. Ka ko e kātaki mamahi foki koeʻuhi ko ia. He mou fefaʻuhi mo e faingataʻa ko ia, ʻa ia naʻa mou sio muʻa ai ʻiate au, pea mou fanongo ni ʻoku ʻiate au. ʻĒmeni. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻEiki ʻene folofola. Ko e lēsoni fakaʻosi, hā ia he Kosipeli ʻa Mātiu, vahe 20, te ma kamata lau atu mei he ʻuluaki ʻo e veesi ʻo tuku ki hono 16. Mātiu vahe 20, veesi ʻuluaki ki he 16. He ko e puleʻanga ʻo hēvani ʻoku tatau mo ha tangataʻeiki, ʻa ia naʻa ne ʻalu atu hengihengi pē ke unga ha niʻihi ke ngāue ʻi heʻene ngoue vaine. Pea ne alea mo ha kau ngāue ko e foʻi tēnali ki he ʻaho, ʻo ne fekau atu kinautolu ki heʻene ngoue vaine. Pea ne ʻalu atu ʻi hono tolu ʻo e houa, ʻo ne ʻilo ha niʻihi ʻoku nau tutuʻu noa pē ʻi he malaʻe fakataha. Pea ne pehē kiate kinautolu, ʻAlu mo kimoutolu ki he ngoue vaine, pea te u ʻatu kiate kimoutolu hono taau. Pea nau ʻalu, pea toe ʻalu atu ia ʻo feʻunga mo hono 6, mo hono 9 ʻo e houa, ʻo ne fai pehē foki. Pea feʻunga mo hono 11 ʻo e houa, naʻa ne ʻalu atu, pea tā naʻe ʻi ai mo ha niʻihi ʻoku tutuʻu pē. Pea ne pehē kiate kinautolu, Ko hoʻomou ʻaho kātoa ē mo tutuʻu noa ai pē koeʻumaʻā? Pea nau pehē kiate ia, Koeʻuhi ko e ʻikai ha taha te ne fieunga kimautolu. Pea pehē ange ʻe ia, Mole pē mo kimoutolu ki he ngoue vaine. Pea ʻi he efiafi leva, naʻe pehē ʻe he ʻeiki ʻo e ngoue vaine ki heʻene hoa, Ui ʻa e kau ngāue ʻo tufa ʻenau totongi, ʻo kamata mei he muimui mai, ʻo fai atu ki he muʻomuʻa mai. Pea haʻu ʻa kinautolu naʻe ʻunga feʻunga, pea mo e 11 ʻo e houa, ʻo nau takitaha maʻu ha foʻi tēnali. Pea ʻi he haʻu ʻa kinautolu naʻe tomuʻa ʻunga, naʻa nau ʻamanaki ke lahi ange ʻa haʻanautolu. Ka ko kinautolu foki, naʻa nau maʻu takitaha ha foʻi tēnali. Pea ʻi heʻene toʻo ia, naʻa nau lāunga ki he tangataʻeiki heʻenau pehē, ʻA, ko e kau siana naʻe muimui mai, ko e foʻi houa pē ʻe taha ʻenau ngāue. Pea ko eni, kuo ke fakatatau kinautolu kiate kimautolu, ʻa ia kuo mau fua e mamafa ʻo e ngāue, pea fetakai mo e pupuha ʻo e ʻaho. Ka ka tali pē ʻe ia ʻo ne pehē ki he taha ʻo e kau ngāue ko ia, Siana, pe kuo u kākaaʻi koe? ʻIkai naʻa ta lea ki he foʻi tēnali pē? Toʻo pē hoʻo meʻa na ʻo ʻalu. Ko e ʻange ki he muimui mai ʻo tatau mo koe, ko ʻeku faʻiteliha pē. Naʻa ʻoku ʻikai ngofua koā ʻeku faʻiteliha ki heʻeku meʻa ʻaʻaku ʻo? Pe naʻa ʻoku ke matameheka koeʻuhi ko ʻeku ʻofa? Pehē foki, ʻe ʻi ai ha niʻihi muimui te nau muʻomuʻa, mo ha niʻihi muʻomuʻa te nau muimui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻOtua, ko e hau ʻo e ngaahi kuonga. Tapu ki he fale tapu, fakatapu he ʻOtua, ke fai ai ʻetau fakafeangai pea mo Sihova. Tapu kia ʻElenoa Ngataeluku, kau māhouʻeiki. Tapu kia Sakeasi, Faleafā ʻo ʻAtalanga, kau māhouʻeiki. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau pule ʻo e Vāhenga Ngāue ʻAokalani mo Manukau. Ka ko ia, ke tō ai e tāpuaki fakafou pea mei he ʻOtua, koeʻuhi ko e fakataha fiefia ʻoku tau nofo malu ai, ʻa lotu ko e malu ʻo Saione ko ē. ʻE fakatapu atu ki he siʻi kau faifekau hono kotoa pē, sētuata lahi kae ʻumaʻā e kau sētuata. Fakatapu atu, Palesiteni ʻo e kakai fefine ʻo e Vāhenga Ngāue ʻAokalani mo Manukau. Pehē foki ʻa e fakatapu atu ki he kau fineʻeiki, kau pule hiva, kau hiva, moutolu kotoa pē kau fefine, mou meʻa mai he ʻaho ni ke tau kau he fakalāngilangi ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko e tāpuaki pea mo e koloa ʻo e moʻui ʻoku tau ʻinasi ai. ʻOatu foki ʻa e fakatapu mavahe ko ē ki he Palesiteni ʻo e Siasi ʻo e Kakai Fefine ʻo e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila ni. ʻIate koe Siniva Feleti Vaitohi. Pea tuku muʻa ke hao atu ʻa e fakatapu ni kia Sola, pea mo ʻAmulangi, kau fie ʻo e pangai ʻo e ʻOtua he ʻaho ko eni. Pea talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu, kau puke e faingamālie ko eni, ke fai ha lea talitali lelei, tangataʻeiki faifekau, pule ʻo e vāhenga ngāue ʻAokalani mo Manukau. Tangataʻeiki faifekau, fakafetaʻi, pea mau toe fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e tāpuaki ʻo e ʻaho ni. Mau laveʻi pē naʻe ʻosi, kuo toki situʻa atu, ne fai ai hoʻo fakakoloa, aʻusia lelei ho taʻu 70. Ko e tāpuaki lahi ia, kae ʻumaʻā e vāhenga ngāue ʻAokalani mo Manukau. Tuku pē ke talitali lelei koe huafa hotau ʻEiki. Mālō kei maʻu ʻa e moʻui pea mo e tāpuaki kuo foaki ʻe he ʻOtua maʻau. Tataki lelei ʻa e folau e vaka ʻa e vāhenga ngāue ʻAokalani mo Manukau. ʻA e tokamālie ʻa e folau, ʻa e fiefia pea mo e nonga, pea mo e fiemālie. Ko e ʻaho ni, ko e tuʻutuʻuni pē ʻa e ʻOtua, ke ui koe ke ke hoko mai pea mo ʻene folofola, ke fakakoloa ʻaki ʻa e haʻa fafine ʻo e potu, ʻo e vāhenga ngāue ʻAokalani mo Manukau ʻa ia ʻoku ke tauhi. ʻOku ʻoatu ai ʻa ʻemau talamonū mo ʻemau ʻofa lahi atu kiate koe, pea mo e fatongia mamafa ʻo e ʻaho ni. Tauange pea mo e ʻOtua, ke hifo hono Laumālie ʻo fakakelesi. Koeʻuhi ko e koloa kuo ke tokonaki ho Laumālie, ke fakakoloa ʻaki ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻOku pehē ʻa e talitali fiefia, pea mo e talamonū atu, koeʻuhi ko e fatongia kuo ui koe ki ai ʻe he ʻOtua he ʻaho ni, koeʻuhi pē ko ʻene folofola. Tauange ke hoko e ʻaho ni ko e ʻaho koloaʻia ai ʻa e haʻa fafine, koeʻuhi pē ko e folofola kuo ke tokonaki, ke fakakakato atu ʻa e ʻaho ni pea mo hono koloa. ʻOku ʻoatu ia mo ʻemau ʻofa lahi atu kiate koe, mo e talamonū atu ki he ngāueʻanga ʻaho ni. Pehē foki ʻa e fiefia ke talitali lelei e taʻahine ko ʻEnoa Ngataialupe. Mālō muʻa hoʻo kei laumālie lelei. Pea ke meʻa mai he ʻaho ni, ke fakalāngilangiʻi siʻi kau fefine ʻo e vāhenga ngāue. Tatau mo e hā ʻemau fiefia, ʻikai lava mapukepuke homau loto, koeʻuhi ko hoʻo meʻa mai he ʻaho ni, ke kau fakataha pea mo e kau fefine ʻi he kātoanga taliui pea mo e ʻOtua ʻoku tau ʻamanaki lelei ki ai. Talamonū atu ki he Palesiteni, kae ʻumaʻā e kau hiva hono kotoa pē. Tauange ke hoko e ʻaho ni ko e ʻaho ʻoku fonu he kelesi, ke tau ʻinasi tatau ai. Vakai ange ki he tofa ʻa e ʻOtua, ʻa e fale fakaʻofoʻofa ko ē. ʻOku tau ongoʻi pē kuo meʻite hotau loto. ʻAfio ʻa e ʻOtua heni ke talitali lelei kitautolu. Pehē ʻa e lea talitali, ʻo fakafeʻiloaki, mo e ʻofa lahi atu, mo e talamonū atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. Ke hoko e ʻaho ni ko e ʻaho ʻoku fai ai hotau fakakoloa, koeʻuhi pē ko e folofola ʻa e ʻOtua. Kole atu, kau hiva, ua mai haʻatau hiva, kae fakakakato ʻa ʻetau kātoanga lī pea ʻofa ke tokoni ki heʻetau ngāue ʻoku fai. Leveleva e malanga, ka kuo fai. ʻOtua Māfimafi, ko e ʻAfiona ʻoku maʻu ai e meʻa kotoa pē ʻo e ʻunivēsi. Talamai ʻoku fou ki he ʻAfiona, pea ʻe iku ki he ʻAfiona e meʻa kotoa pē. Faitāpuekina mai e meʻaʻofa kuo tuku. Faitāpuekina mo homau ngaahi moʻui. Fakatapui ia ke tala e lāngilangi mo e ngāue ʻa e ʻAfiona. ʻAloʻofa ʻEiki ʻo ke tali e lotu vaivai ʻoku hake atu. Huafa ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e himi ʻe kamata ke tau toe hiva ai ko hono 427 e himi. Ke tau hiva. Taau e tangata nau e ua ua ko. ʻOua ʻe fakahau ē, ʻoua ʻe mālōlō. ʻOi pē tamau, hanga ʻo ngāue leva. ʻA pē ke poki, ʻoua ʻe popoea. Fai pē tangata fai pē, ʻofa ʻo kaungāʻapi. Siʻono laumālie, ko hono ʻatamai. ʻOua ʻe faifai mālie, he fehangahangai. He ko e taimi siʻi pē, pea ngata ai. Ngāue he ngoue vaine, ngoue he ʻOtua. Kātaki he pupuha, fua he faingataʻa. ʻE toe houa, pea tō e laʻā. Sio tangata sio ki he ʻamui atu. ʻA e meʻa te ke ʻilo ʻo ka tā e tapu. Sio he fuʻu totongi, sio he mālōlō, ʻo e tangata ʻoʻi ʻo hau ai pō. Ke tau lotu. ʻOtua ʻomi ha kelesi, ke mau fanongo ki hoʻo folofola. ʻOmi ha kelesi, ke mau tali hoʻo folofola. ʻOmi ha kelesi, ke mau moʻui ʻaki hoʻo folofola. ʻĒmeni. Tāpuaki ʻe ʻafio ʻa e Tolu Tapu ʻi he langi. Fakatapu atu Taʻahine ʻElenoa Ngātaialupe pea mo houʻeiki. Tapu atu Sakeasi Kaumā Faleafa ʻo ʻAtalanga, Maʻufangauta, Mafimalanga, ʻAvelulahi, Fale ʻo Matāpule. Tapu ki he kau sevāniti ʻa e ʻEiki. Tapu ki he Palesiteni fili Potungāue Fafine, Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila. Kaungā kau taki ʻo e Potungāue ʻa Fafine, Vāhenga Ngāue ʻAokalani mo Manukau. Tapu ki he Sekelitali Lahi, Vāhenga Ngāue, kaeʻumaʻā e ongo Sētuata Lahi, pea mo e kau sētuata, pea mo e siasi. Kole muʻa ke talangata hē, kae ʻatā muʻa ke tali hoku ui. Teʻeki ai ke fai fatongia ʻo e ʻaho ni, ʻoku ou tomuʻa fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakamālō ki he Palesiteni fili, kaeʻumaʻā e Potungāue Fafine, kau taulaʻeiki, kau Sētuata Lahi, Sekelitali, mālō ʻaupito hoʻomou. Ko ʻetau aʻu mai ki he ʻapi ni, ʻoku ne hiki hotau ʻatamai. ʻOku hangē tali ui ia ʻo e ʻaho ni, haʻatau tali ui loto langi. Pea ʻoku tau ō mai pē kitautolu ʻo hū mai ki he fale ni ʻosi māfana pē. Teʻeki ai ke tau lea ʻosi vela pē hotau loto. Tau ʻi heni mo e ʻEiki, ʻe ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fai ki ai ʻa e tali ui ʻa e kau fefine mo e falahi atu. Talamonū atu ki he tali ui kaeʻumaʻā e hiva mo mateuteu mai ki ai. Ko e folofola kuo ʻomi ʻe he ʻEiki ke fai ʻaki ʻa e hunuaki ʻo e tali ui ʻo e ʻaho ni. Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi naʻe lau atu ki heʻetau lēsoni, vahe 20, veesi ʻuluaki pea mo e ua. ʻOku Mātiu vahe 20, veesi ʻuluaki mo e ua, konga kimuʻa. Pehē ʻe he fakalea ʻa e folofola: He ko e puleʻanga ʻo hēvani ʻoku tatau mo ha tangataʻeiki, ʻa ia naʻa ne ʻalu atu hengihengi pē ke unga ha niʻihi ke ngāue heʻene ngoue vaine. Pea ne alea mo ha kau ngāue ko e foʻi tēnali pē ki he ʻaho. Ko ʻeku kaveinga, Unga au ʻEiki. Ko e kole. Unga au ʻEiki. Ko e ʻuhinga ʻo e talanoa fakatātā he ako fakamalanga, ʻOku hangē ʻa e talanoa fakatātā ko ha matapā sioʻata ʻo ha fale. Ka ʻi ai ha fale ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha matapā sioʻata, ko e fale fakapoʻuli ia. ʻOku tau fakamoʻoni pē ʻa e fakakaukau ko ia he fale ko eni ʻoku tau ō mai ki ai he ʻaho ni. Takatakai e ngaahi matapā sioʻata. ʻE teʻeki ai pē ulo e maama, kuo ʻosi maama pē ʻa loto fale ni. Naʻe ʻuhinga pē ʻo hono ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻi he Kosipeli ʻa e ngaahi talanoa fakatātā, koeʻuhi ke fakamaama loto fale ʻo Siu, kakai Siu ʻo e ʻaho ko ia, ke nau aʻusia ʻa e moʻoni ʻo e puleʻanga ʻo hēvani, ʻa ē naʻe ʻuhinga ai e hāʻele mai ʻa e ʻEiki ki māmani. He ko e puleʻanga ʻo hēvani, ʻoku tatau ia mo ha tangataʻeiki, ʻa ia naʻa ne ʻalu atu hengihengi pē ke unga ha niʻihi ke ngāue heʻene ngoue vaine. Pea ne lea mo ha kau ngāue, ko e foʻi tēnali pē ki he ʻaho. Ko ia ʻa e koloa folofola ʻo e efiafi ni. Unga au, ʻEiki. Fakaʻamu pē au ia ʻe ʻai muʻa e kiʻi kaveinga ko eni, ʻoku ʻikai ko e kaveinga pē ʻaʻaku. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke tuku atu kiate kitautolu kotoa ʻoku tau ʻi he loto fale lotu ko eni, ko ʻetau kole ia ki he ʻEiki he taliui ʻo e 2017, ʻEiki, unga. ʻOku ʻi ai pē fakakaukau ʻe ua he veesi ko eni. Ko e ʻuluaki, ko e unga ngāue. Pea ko hono ua, ko e tufa totongi. Ko e unga ngāue, teʻeki ai ke u lave atu ki he kau unga ko eni talanoa ki ai e folofola ʻo e ʻaho ni, ka ʻoku ou tomuʻa fie fakamahinoʻi makehe pē ʻa e tokotaha ko ē naʻa ne fai e unga, ʻa e ʻuhinga ki ai e talanoa fakatātā ʻa Sīsū, hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko e tokotaha ko ē naʻa ne fai e unga, tokotaha naʻe ʻaʻana e ngoue vaine. Tokotaha mahuʻinga taha ia he talanoa ko eni. Tokotaha ko ē naʻa ne fai e unga ngāue, pe ko e tokotaha ko ē naʻe ʻi ai, naʻe ʻaʻana e ngoue vaine, ko e ʻOtua. Ko e ngoue vaine, ko māmani. Ko e kau unga, ko e siasi ia. Naʻe finangalo pē ʻa e ʻOtua ke ne ngāueʻaki ha kakai tokolahi ke ngāue he siasi, pea mo e ngoue vaine. Ka ne kimui pē ʻene unga, naʻa ne tomuʻa finangalo lelei pē ke unga ha taha pē ki heʻene ngoue vaine. ʻOku mahuʻinga pē ke tau ʻilo ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua kitautolu. ʻOku mahuʻinga pē ke tau ʻilo ko hono finangalo ia. Naʻa ne finangalo ke fakaʻaongaʻi hotau ngaahi talēniti. Pea ne fakaʻaongaʻi hotau ngaahi ivi mo hotau pōtoʻi ngāue he tapa kotoa pē ʻo e moʻui. Pea ʻoku faʻiteliha pē ʻEiki, ko e hā e taimi ʻoku ne fai ai e unga ʻa e siasi ki heʻene ngāue. Ko e unga ngāue ko e folofola ko e ʻaho ni, naʻe unga kinautolu ʻi he taimi kehekehe. Kapau ko e unga ʻo e kau ngāue ko eni, ko e unga ʻo e kau ʻāngelo, naʻe unga fakataha pē ia. Naʻe unga fakataha pē ia, he ko langi ia ʻoku ʻikai fakatoʻu tangata. Ko e ʻuhinga ʻene taimi ke pea ʻe unga pē kitautolu fakatatau ki heʻetau hoko mai. Haʻu e toʻu tangata unga, hoko mai mo e toʻu tangata unga. Ko e unga ʻuluaki, ʻe tala mai ʻe he folofola, pe ko hono ʻai e taha ko e toʻu tangata ʻuluaki, ko e unga he hengihengi. Naʻa ne ʻalu atu hengihengi pē ke unga ha kau ngāue ke ngāue he ngoue vaine. Ko e hengihengi ko eni ʻoku ʻuhinga ki ai e folofola, ko e taimi kamata ia ʻo e ngāue faka-Siu he ʻaho, ko e 6 pongipongi. Ko e 6 pongipongi ʻoku kamata ai e lau e taimi ngāue. Ko e ʻuluaki ia ʻo e houa, ko e 6 pongipongi. ʻOku ou manatu he taimi naʻa ku sio hifo ai ki he talanoa, taimi naʻa ku Siaʻatoutai ai, 71 ki he 73. Pea ko e ki he ʻaho Tokonaki, pea mau fakaholo atu ʻa kimautolu ko ē, lahi taha ʻo mautolu mei tahi, ko kinautolu ia ʻi Tonga ʻEiki, ʻoku sai pē ko honau ngaahi ʻapi, ʻalu nautolu ki honau ngaahi ʻapi, ʻo tokoniʻi kinautolu. Ko mautolu ko eni naʻe ō ia ʻo ngāue paʻanga. Ko e aʻu pē ki he 6 pongipongi kuo mau ʻosi takatakai holo ʻi lalo kāsia ʻi loto ʻapi Siaʻatoutai, ke haʻu e kau unga ke unga mautolu. Taimi nounou pē ʻemau takatakai kuo aʻu mai e ngaahi meʻalele, nau aʻu mai pē ʻo fakaheka kimautolu, ʻave ki heʻenau ngaahi ngoue. Ko e teu pē ko ia he 6 pongipongi, toki fakafoki mai kimautolu he 6 efiafi, mālō pē ʻete lava aʻu ki loto ʻapi. ʻOsi moʻoni e ivi. Foʻi paʻanga ʻe taha ki he ʻaho. Hangē kiate au ʻoku ofi mo e kau unga ko eni. Ko e ʻuluaki e houa, 6 pongipongi naʻe fai ai e ʻuluaki unga. Ko e unga hono ua, ko e 3 e houa. Kamata pē lau e houa mei he 6 pongipongi. Ko e houa ʻe tolu mei he 6 pongipongi, ko e 9 pongipongi ia. Ko e unga ia hono ua, ʻosi pē unga he 6, takatakai atu ʻa e ʻeiki ko ē ʻo e ngoue vaine, fakatokangaʻi he māketi ʻoku ʻi ai e kau tangata ʻoku takatakai noaʻia holo pē, pea ne unga kinautolu. Mou ō mai ke tau ō ke mou ngāue he ngoue vaine, pea te u toki ʻatu hono tuʻa. Ko hono ʻai e taha, kuo ʻosi foki e foʻi houa ia ʻe tolu ʻo e ʻaho. Mou ō mai pē ke mou ngāue he ngoue vaine, kau toki fikaʻi homou vahe. Pea ʻave kinautolu ki he ngoue vaine. Kāinga, mou meaʻi pē kimoutolu e tutuʻunoa. Ko e kau tutuʻunoa ʻoku unga pē he ʻEiki mo e kau ʻauʻa. Ko e unga hono tolu, ko e fakamatala ko ē ʻa e lēsoni, ko e 6, pea mo e 9 ʻo e houa. Ko e 6 ʻo e houa, ko e houa ia ʻe ono mei he 6 pongipongi, ʻa ia ko e 6 pongipongi, lau e houa ʻe ono, ko e 12 hoʻatā ia. 12 hoʻatā, houa ʻe ono mo e hiva, ko e hiva, ko e lau mei he 6 pongipongi, houa ʻe hiva, ko e 3 efiafi. 6 pongipongi, pea ko e 12 hoʻatā, pea mo e 3 efiafi. Takatakai atu e ʻeiki ngoue vaine ʻo ʻilo kinautolu ko eni kei takai noa pē, kei maʻu pē niʻihi ke unga ki he ngoue vaine, ʻave kinautolu. Ko e unga fakaʻosi, ʻoku fakamatala e folofola, ko e 11 ia ʻo e houa. Ko e 11 e houa, lau mei he 6, ko e houa ʻe 11, ko e 5 efiafi. 6 ki he 5 ko e houa ia ʻe 11. Toe unga ai mo e kau tutuʻunoa pē ʻo ʻave kinautolu ke nau ngāue ʻi he ngoue vaine. Ko e lea eni ʻa e ʻEiki. Ko Futu mo hoʻomou tutuʻunoa holo pē, ʻikai ke mou ō ʻo ngāue pe fai ha fatongia ha feituʻu. Ko ʻenau tali, talu eni mei ʻaneuhu ʻemau tuʻu heni, hangē ko mautolu ʻemau tuʻu he lalo kāsia, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia te ne fie unga. Ko e meʻa fakafiefia. Ko ʻetau fanongo ko ē he talanoa he ʻaho ni, mahino pē naʻe ō mai ha kau unga ia ʻoku nau tutuʻu atu, pea sio mai pē ia ki he mataʻi fakapikopiko, hūfanga he fakatapu, pea ʻikai ke nau fie unga. Sīsū pē ʻoku ne fie unga ʻa e kakai pē. Ko e fakamāfana ia ʻo e talanoa he ʻaho ni, ko ʻetau fanongo ki he ngaahi unga ko ē, taimi kehekehe. Ko e Laumālie ia ʻo e ʻEiki, ʻoku fai ʻaki ʻene unga kitautolu ʻi heʻene ngāue. Ko e konga fakaʻosi, ko e tufa totongi. Ko e 5 efiafi eni naʻe fai e unga fakaʻosi, ʻo aʻu pē ki he 6 efiafi, lea mai e ʻeiki ʻaʻana ngoue vaine ki heʻene muʻa, pe ko ʻene fōmeni, pe ko ʻene pule ngāue, ui mai e kau ngāue ʻo tufa ʻa ʻenau totongi. Pea kamata meiate kinautolu ko ē naʻe toki kamata he 5 efiafi. Ka holo mai e kau tama ko ē ʻo ʻoatu ʻenau vahe, ʻai hake e sila, foʻi tēnali. Hala ʻa taha naʻa nau teitei ʻamanaki ki ai. Naʻa nau nofo nautolu ʻo fakakaukauʻi atu pe fēfē hano fitaʻi he ʻeiki ʻo e ngoue vaine ʻa e vahe ʻa e houa ʻe taha. Teʻeki ai tō ha kiʻi pupuha ia ʻe taha ko e houa pē ʻe taha ʻenau ngāue. Ka koeʻuhi ko e taʻeʻamanekina, ʻe fiu mapukepuke honau loto ʻenau fiefia, ko ʻenau foki atu ʻoku tuʻu foki ʻa kinautolu ko ē naʻe ʻuluaki unga he 6 pongipongi, ʻo sio fakamamaʻu atu ki heʻenau ʻalu atu. Pea ko ʻenau ʻalu atu pē ʻoku ʻikai toe lava, mahalo pē ʻe niʻihi pehē ʻe tautolu. ʻIkai ke lava, mapukepuke hono ngutu he talanoa. Ko e ngāue eni ko e houa eni ʻe taha ka ko e foʻi tēnali eni kuo ʻomai. Ko e totongi ia ʻo e houa ʻe 12. Ko e tēnali ka ko eni ia kuo ʻomai kia mautolu. Pea nau ʻalu kinautolu kae hiki ai ʻa e laumālie ia ʻo kinautolu naʻe kamata pongipongi, ko ʻenau lau eni. Kapau pehē vahe ʻa e houa ʻe taha, huanoa kitautolu houa ʻe taha. Pea fai atu e vahe mei he nautolu ko ē naʻe kamata he 9 pongipongi, nautolu ko ē naʻe kamata he 12, mo kinautolu ko ē naʻe kamata he 3. Pea haʻu atu ki he kau tama ko ē naʻe kamata pongipongi he 6. Pea nau ō atu pē ʻo haʻi vahe, sio hifo ko e foʻi tēnali. Fehālaaki mo ʻene ʻamanaki. ʻAmanaki kinautolu ʻe liunga ko e houa ʻe taha ʻoku tēnali pē mo ia. ʻIkai ke mapukepuke. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻi ai tautolu heni, ʻoku tau kau fakataha kitautolu ia pea mo e kau muʻaki ngāue he ʻita he kapau ko ʻetau ngāue, ko e fehālaaki eni e ngaahi ngāue ʻoku tau ngāue ai, ko e kē lahi moʻoni mo e kau pule ngāue. Fiu mapukepuke ʻenau ʻita, pea nau hanga ʻo teke atu e motuʻa taha ke muʻomuʻa atu he pule ngāue, ko e hā ʻoku ke fai pehē ai kiate kimautolu? ʻOku ke ʻai ke tatau pē ʻa kinautolu ko ko ē naʻe toki houa pē ʻe taha ʻenau ngāue, mo kimautolu ko eni, kuo mau fua e mamafa e ngāue. Pea kuo mau fuesia ʻa e puhengia ʻo e houa ʻe 12. Ko e tali mālie moʻoni ʻa e ʻEiki ʻo e ngoue vaine. Siana, he ʻoku ou kākaaʻi koe. ʻIkai na ta lea ko e foʻi tēnali pē. Toʻo hoʻo foʻi tēnali pea ke ʻalu. Ko e ʻange ki he mui mai mo e muʻa mai ʻo tatau mo koe, meʻa pē ia ʻaʻaku. ʻIkai nai ke ngofua ke u faʻiteliha ki heʻeku meʻa, pea naʻa ʻoku ke mata mei he ka koeʻuhi ko ʻeku ʻofa? Toʻo hoʻo foʻi tēnali pea ke ʻalu. He ko e puleʻanga ʻo hēvani ʻoku tatau pea mo ha tangataʻeiki naʻa ne ʻalu atu hengihengi pē ke unga ha kau ngāue ke ngāue heʻene ngoue vaine. Pea ne lea mo kinautolu ko e foʻi tēnali ki he ʻaho. Ko ʻetau ngaahi lēsoni ko eni naʻe lau maʻa e malanga ʻo e ʻaho ni, ʻoku kafataha kotoa pē e ngaahi lēsoni he vā ʻo e ʻOtua pea mo e tangata. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e Saame 105. Ko e fakakaukau tatau pē ia naʻe hoko tohi ʻEkisoto vahe 16. ʻA e hanu ʻa ʻIsileli he fiekaia. Naʻe sai ange pē ke mau mate ʻi ʻIsipite mo e ngaahi kulo kano mate. Hoʻo ʻomi kimautolu ke mau mate he toafa. Talaloto ʻaki pē ʻe Paula he ʻIpiseli ʻa ʻene tauhi vā ki he ʻOtua, he ko e meʻa kia kita, ko ʻete moʻui Kalaisi ʻata. Pea ka pekia ʻāsili ai ʻa hoku fakakoloa. Ko ʻetau lēsoni ko eni, ko ʻetau tauhi vā ki he ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ne unga kitautolu ki heʻene ngāue. Houʻeiki fafine, ʻoku ou fakaʻamu au ia ke aʻusia muʻa ʻe he loto mo e loto ʻo e fefine taliui kotoa he ʻaho ni ʻeku monūʻia, he kuo u kau he unga ngāue ʻa e ʻOtua he ʻaho ni. Ko hono ui hingoa koe he taliui he ʻaho ni, ko ho unga ia. ʻA ē naʻa tau kole ai he kaveinga ʻaho ni, unga au ʻEiki, ko eni ʻe unga koe. ʻE ui atu koe he unga ʻa e ʻEiki ke ke ngāue heʻene ngoue vaine. Manatuʻi muʻa ko hotau unga ʻe taimi kehekehe. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻi loto fale naʻa nau kei finemui, unga ia hengihengi. ʻE ʻi ai e niʻihi ʻe unga hoʻatā pongipongi he hiva. ʻE ʻi ai e niʻihi kuo kamata ke hoʻatā. ʻE ʻi ai e niʻihi kuo pale laʻā. Pea ʻi ai e niʻihi tokotoko mai he ʻaho ni he 5 efiafi. Ko ʻetau vahe he ʻaho ni, foʻi tēnali kotoa. Neongo ʻetau taimi kehekehe, ka ko e foʻi tēnali. Ko e ongoongo fakamamahi ki heʻetau tangataʻeiki faifekau ko Mākisi Fina. Kuo ne pekia he ʻaho. ʻOku ou māfana au heʻeku sio ki he fakaʻotua ʻa e ngāue ʻa e siasi, tautefito ki he ʻEiki Palesiteni. Ko ʻene fehikitaki he taʻu ni, naʻe ui ai ʻa Mākisi Finau ko e Faifekau Sea ʻa Haʻapai. Kamata pē ʻene ngāue ʻi Siulai e taʻu ni, Sepitema ē. Naʻe ʻunga pē ʻi Siulai, ʻa ia hono ui ʻi Sepitema. ʻOi fafine, lau monū ho ʻunga moʻui ʻe ʻOtua he ʻaho. Ko e foʻi tēnali ʻo ʻetau totongi he ngoue vaine ʻa e ʻOtua, ko e moʻui taʻengata. Ko ʻetau aleapau ia mo e ʻOtua, tau ō mai ʻo ngāue he vāhenga ngāue ko e ngoue vaine ʻa e ʻOtua, foʻi tēnali pē, tatau ai pē pe naʻa ke muʻa mai, pe ne toki haʻu fakamuimui, foʻi tēnali pē, moʻui taʻengata. Fakafetaʻi ki he ʻEiki maʻu moʻui taʻengata. Pea ʻoku ou talamonū atu houʻeiki fafine. Tauange mo e ʻEiki ʻoku ne fai e ʻunga ngāue, ke ne ʻunga kitautolu ki he moʻui taʻengata, huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie.